20 July o jephru IPFT ni President NC Debbarma Tipraland mankha hinwi samani yagulo sara Tripura ni Tiprasarok twma sikla, twma sikli, twma bura, twma bwrwichwk kham tamwi mwsalaikha. He, Tipraland mankha, Tipraland mankha hinwi. Ebong aro kaisa sangbadik swngkha, Tipraland asole ma mankha ba hinwi swngkha. Kintu a borok swngmani chwng nugwi tongo TV bo. Kintu already Tipraland mani se paikha hwnkha. Tangwi tabuk bwskangni 5th December o ADC elakar strike nana already পেয়ে গেছে। Tipraland যদি পেয়ে থাকে, কেন বন্ধ ডাকবে, ডাকলেন কেন? Tangwi bondh rw, manjak se hwnkhe, ta question tongo. Chwng IPFT ebong chini shakha songothon IWFT, Youth IPFT, ATISA, Tipra Phankrak Bodol, Indigenous Motor Worker Union, tei chini Brotherhood Organization, TNA, TUKS, bebak miliwi thangnai 28 November 2018 o chini urgent meeting ni bisingtwi chwng decision nahalaikha. Bwskango chini IPFT ni movement tamo tamo khlaithai klai. Aboni bisingo 5 tarik December o chwng bondh dakokha. Abo ADC area o, joto ADC area o no khopjaknai. Orthat ADC area simi no bondh wngnai. A bondh muloto tabuk chini Tipraland, IPFT ni naharmung Tipraland, o Tipraland no dati dati mannani bagwi, swnamnani bagwi, tei Citizenship Amendment Bill 2016, a Citizenship Amendment Bill 2016 abono Kendra Sarkar jokhon uansukmungo khopkha, 2017 ni February ni 8 tarigo no chwng sara ADC elaka bondh khlaiwi chwng aboni birudde protibad janokha. Abono karwibo Kendra Sarkar bising bisingo initiative naharwi tongo. Bharatni kubuni kubuni rajyo rogo bo chalok khainani bagwi uansugo, satta rajyo no automatically Citizenship Amendment Bill, orthat a ain no khopjaknai, abo hai hinwi saklaikha. Chwng chini Tripura ni IPFT party tei chini allied organization ni wngwi obono sana naio, Citizenship Amendment Bill 2016 abo jodi Tripura o chalogwi no thangkha hwnkhe belai khlai chini dophani hamya wngnai ebong chini dopha komor sugwi thangmani klainai. Aboni bagwi abo kunu mote phano Tripura o chalok khlai manglak. Abono chwng protibad khlaio. Abono rwksawi no chwng haino hai chini dukho tei bikhuk phunuknani bagwi, protibad phunuknani bagwi 5 tarigo chwng je bondh dakokmani. Tei kaisa hwnkhe by election village committee. Chini ADC elaka o village committee o kwbangma no post khali wngkha. Government poriborton wngmani songe songe kwbangma CPM ni members rok borok IPFT o phaibaikha, tei kisu kisu BJP o bo thangbaikha. Obo hai khe je post khali wngkha, prai 1500 post chini village committee o members rokni khali wngkha. Abono dati dati khlaiwi election khlaijak thung, by election hwnwi chwng State Election Commission no chwng barongbar chithi rikha, phiyaba bo tabukbo proper initiative nahaya wngwi tongkha. Phiya tei kaisa phaising naharwi naikha hwnkhe Tristor Panchayat, a jaga bo post khali wngkha. Khali wngmani pore a jaga o hwnkhe election wngwi paikha, by election, tabuk Nagar Panchayat ni election wngna thangwi tongo. Obo hai khe urban area ni problem solve wngwi tongo hwnphano ADC area ni problem khai solve khlainani bagwi takswk jora proper initiative najakya. Aboni bagwino chwng chini IPFT ni torof theke bishes khlaiwi chini Tipra dophano mwthangnani bagwi Tipraland swnamna nango, ebo dati dati swnamnani bagwi tei Citizenship Amendment Bill 2016 abo jate Tripura o chalu ta wngthung, tei by election village committee TTAADC ni abo jate dati dati khlaiwi khlaijaknani bagwi initiative najakthung. Abono rwksawino chwng 5 tarigo chini je TTAADC elaka o bondh. Khe abono karwi chwng bwskang December mas ni second week o khub sombhoboto chwng train o chwng date thik khlai tongkha. 11 tarigo chwng Delhi obhijan o thangnai, jate khlaiwi chini o Tipraland dati dati khlaiwi Parliament winter session je choli tongthani o tisajak tani wngthung. Abono rwksawi. A jaga chwng mass rally khlainai, deputation bo rwnai Prime Minister tei Home Minister ni thani o. Abo hai chini bwskangni je decision najak chini IPFT party ni wngwi je bwskangni bondh. Jekunu party ba jekunu songothon boni nijiswa adob kaida tongwi no mano. Tabuk Tipra ha, IPFT Tipra ha, borok jodi no chini o bondh no maniya hwnkhe to borokni bepar. Tabuk kaisa party dak rwkhai tei kaisa party maninani nangano, abo hai kunu kok dok kwrwi, jani jani uddesyo adorsho cholima ba. Hai phano ang sana naima khe hai se, tabuk chwng je bondh no bondh khlai tongmani aboni main karon le tamo ba? Tipraland, Tipra dophani bagwi Citizenship Amendment Bill 2016 o Tripura chalu tangthung, abo bo chini Tiprasani bagwi specially by election chini village committee, TTAADC, abo bo chini Tiprasani bagwi. Tak Tiprasani joto hamkraini bagwi chwng jeta gono bikkhub phunugwi tongthani o, protibad phunugwi tongthani o, chini dukho prokash khlai tongthani o, borok jodi chwng bai Tipra dophani o bikkhubo sohbagita, sohojogita khlailiya hwnkhe abo bongni bepar. Hwnkhe aboni ulo tamo wngkha, thanai Bidhan Sabha saltam wngkha, tangwi Bidhan Sabha bo tulpar khaiya. NC Debbarma tangwi bo himself a dino Tipraland ni prostab tubuya. Ang chwng udahoron no naio je Chandrasekhar Rao 2004 o Congress bai alliance wngwi Telangana rajyo ni gothon ni bagwi jokhon naki bo labour minister wngkha, wngma ulo Congress khelap phaikha. Aboni ulo Chandrasekhar Rao resign rwui bo montri bo resign rwkha, MP bo resign rwkha, rwui teisa bwchaui bo fight khlaikha Telangana ni bagwi, ebong onoson tongkha. Onoson tongma yagulo chwng tini nukha, ang tini sana muchungo NC Debbarmano, nini himot tongkhai, you should resign from minister, from MLA, ebong nini Takarjala o by election khlaidi, ebong nini tamjika momo Asrambari o Mebar Debbarma, Mebar Jamatia resign rwui by election khlaidi. Chandrasekhar Rao hai himot tongkhai, chwng tini borokno sana muchungo. Obo hai thokkabas, obo hai dukkabas, obo chini Tiprasarokno ses khlaina naio. Ang obo wanjwi jatino kundin dus na naiya. Wanjwi jatini kuno oro dus kwrwi. Chwng Tiprasarokni se chini se dus. Aboni bagwi tini chwng swngna naio NC Debbarma ebong bo tiyar tongthon history bono question khainai. Je nwng blunder khaimani, nwng deceive khaimani, nwng protarana khaimani, ei Tipra dophano. Oboni bagwi chwng tini, aboni bagwino tai kaisa swngna muchungo. Tini je wngkha bo je obostha o tabuk chwngno thokok tongkha, ta khe Delhi thangna kho. 12 tarik, 21 tarik December o manjak se hwnkhe, Tipraland manjak se hwnkhe tangwi Delhi thangnai. Tabuk NC Debbarma bo chini revenue tei chini fishery ni montri Tripura government ni. Tabuk kok sabo tisaba Bidhan Sabha o, kok tisao MLA rok. Aboni uttor o minister se. Tei tak obo hai khlaiwi NC Tipraland ni kok tisanai ya, tisanai hwnkhe chini baki IPFT ni MLA rok borok se tisanai. Chwng MLA soi jona tongo IPFT ni. A soi jona MLA rok borok chini Tipra dophani kok phano tisakha. Joto Bidhan Sabha achukkha. Tak bai waitham achuk laikha. O waithamo chini Tiprasani kokno swinani bagwi Roman script ni kok, chini Kokborokno Sixth Schedule o khijanani kok. Abo sabo saba chwng IPFT rokno sao. Tipraland nango chini Tipra dophano mwthangnani bagwi. Abo chini IPFT rok tisakha. O swkangni Bidhan Sabha o tisakha. Bo jodi no nukya hwnkhe bini bepar. TV channel, media joto jaga no kakha. IPFT ni MLA chini Sindhu Charan Jamatia ni bisingtwi tei baki MLA rok bisingtwi Tipraland chini dophani bagwi nango, a kok tisajakkha, abo awai wngkha. Abono karwi bo je kok silchamani tak Telangana. Telangana o je Telangana manna thangtani bongni andolonni je provision ba andolonni je system, abo borokni Telangana mannani bagwi borok technique chalokkha. Tabuk borok je technique chalogwi Telangana tikhlaikha, a technique no chalogwi chwngbo Tipraland tikhlaina nangan, abo hai to kunu kok kwrwi. Tipraland mannani bagwi chini je step by step kaui tongmani, abo asole belai prosongsanio ekta ghotona ya diba? 70 bosorni rajnoitik itihaso bo rajnoitik dol mankha ba particular kaisa rajyoni particular kaisa dopha, Tipra dophano mwthangnani bagwi law level ya, chicken micken committee ya, state level ni committee ya, North Eastern ni level ni committee ya, Kendra Sarkarni Parliament ni bisingtwi high level modality committee khaijakha only for indigenous people of Tripura. Abo belai uanama singsa. Tabuk kaisa dopha komorwi thana nai tongkha, kaisa dophani identity soho, bini ha soho save khlainani nango hwnwi je jotoni swi kuchuk level ni committee khajakha, abo just matro 60 days lai drop. 60 days ni bisingo bongni report pathoknani nangnai ebong uswkang 27 tarik November o bini 60 din kao. Aboni bagwi o 60 din ni report no chwng ta wait khai tongo, bobo hai khe borok 60 din ni pore report rwjakha. Obo hai khe Tipraland mannani bagwino o je high level committee khajago, ba Tipraland Tiprasa dophani nango hwnwino o high level committee khajago. Aro jodi bo social, economic, culture, linguistic and other development issue hwnwi hwnphano, asole abo tamoni bagwi ba kaisa dophano save khainani, dophani kaisa hano save khainani, ebong ha dophano save khainani bagwi social, economic, linguistic, culture and other development issue abono save khaina thangkha hwnkhe only Tipraland simino sombhob wngo. Abono rwksawino o high level committee je khajakha. Tak abo chini IPFT ni Tipraland ni andolon ni kaisa system. Aboni bagwi bo montri chini NC Debbarma borom gwnang president, bo revenue minister, bo tak montri ni resign rwino Tipraland karina nangano. Hai khe Mebar Kumar Jamatia bo tribal welfare tei forest ni montri, bo bo resign rwino Tipraland karina nangano. Abo hai to kuno system kwrwi. Chwng chini party ni bo system o thangwi, bobo hai khe kok sawi, bo technique o thangwi Tipraland karina abo chini absolutely chini party ni matter. Aboni bagwi je kebo party bo mwtwi se khaina nango, bo mwtwi se khaithung, bo hai se khaithung hwnwi sakheno abo chwng khainani kok wngya. Bok jani jani uansukma muchungma abo sawino mano, haiphano chini uansukma o chwng tongwi chini dophano tei Tipraland no chwng save khlainai tei swnamnai. Abono chini asol nahar. Alliance o puila saka NC Debbarma 56 seat bwchanai, aboni ulo sauka 26 seat bwchanai, aboni ulo khai 9 seat o se phaisu. Tam mankha, chwng oro question khaina muchungo, manisa kung tangma ma bagwino Tiprani o Tipraland o phali rwkha BJP. Karon IPFT bo condition o BJP bai alliance wngkha, abo chwngno sai mano. IPFT Tipraland no twiwi 2009 ni simi tini swk jora agokjak. IPFT Tipraland no twiwi kendro o bobo minister bai kok saka, abo chwngno sai mano. Chwng alliance wngnani bagwi Delhi o Pradhan Mantri hai khe Swarashtra Mantri song bai malai phuru, a jaga Tripura ni BJP rok bo kwrwi. Ekmatro IPFT ni chwng 10 jona ni protinidhi, tai Pradhan Mantri ni logi o tei bini kisu alada boni cabinet montri rok tongo, Doctor Jitendra Singh tai Himanta Biswa Sarma, tai chwng Rajnath Singh bai malai phuru chini IPFT party tai Himanta Biswa Sarma. Amswk simi se tongo. Aboni bagwi chini joto kokno no chwng buino sana nai phano kisu kisu kok satokya tongo, aboni bagwi chwng sanani bo kok ya. Chwng tabuk puila phuru 56 amswksa seat o bwchana hwnmani. Abo to chwng ekok bai bo bwchakha hwnkhe amswkno bwchakhamung. Kintu chwng jehetu conditional alliance wngnani nangkha just for Tipraland. Aboni bagwi Tipraland ni condition o chwng central BJP ni uansukmung bai, consideration bai, borok chwngno high level modality committee khawi rwnai, particular kaisa dophano save khainani tei Tipraland ni bagwi. Aboni bagwi chwng twrwk twrwk pisokte pisokte ses porjonto noita o no chwng borok bai bwchalai sinai, tobo chini Tipraland manthung, save wngthung. Obo hai hwnwi chwng je condition o thangkha. A jaga o kaisa party tangwi norok obo hai khaikha, tangwi obo hai khaina nai. Abo to absolutely bongni bektigoto uansukmani bepar. Tabuk chwng IPFT noita jaga bwchawi aat jona jitikha, dui jon montri, soi jona chini MLA tongo. Tabuk obo hai khlai akoi BJP IPFT government tukha o Tripura o. Abo chwng considering ni bisingtwi obo hai wngkha. Tabuk kwbangma borok hwnwi bo mano IPFT ba Tipraland ni andolon khlaina thangtani o tamni bagwi BJP hai kaisa party bai alliance. Abo absolutely borokni bepar. Ang thaichungo bo saka, IPFT bahai khe Tipraland no swnamnani bagwi thangwi tongo. Bo technique, bo system o. Abo IPFT rokno sai mannai, abo bui sai mannani kok ya. Aboni bagwi silchanai borok kwbangma kok silchawi no mano, kintu a silchama bai chwng bokhorok mihim yawi chwng chini technique o thangwi Tipraland bahai khe adai khaina nangno, bahai khe dophano save khaina nangno, abo chwng chini technique o uansuknai. IPFT ni Tipraland dabi, abo chwng sana thangkha hwnkhe IPFT ni kaisa no dabi Tipraland. O Tipraland ni bagwi je High Level Modality Committee khajakha, a report 60 days ni bisingo joma rwnani bagwi sajakma ba thangnai November ni 27 tarigo 60 din kao. O 60 dino borok je report rwmani, a report no rwksawi bwswk development wngkha, abo chwng recently no khobor nanai chini kendro ni thani o. Aboni yagulo chwng chini Tipraland no mannani bagwi tei tamo tamo chwng step nana nangno, a report ni onusare chwng step nanai. Kendra sarkar bai bobo point no twi kok salaina nangno, abo chwng step to step agoknai. Ebong ta uansugwi naikha hwnkhe, tak kaisa dophano, kaisa dophani hano bini ostitwno rokha khainani bagwi je High Level Modality Committee khajakha, abo se chini bagwi belai khe appreciable kaisa samung. Kuno rajnitik dol phano Tripura o takswk jora particular kaisa dophano save khainani bagwi khlaijak ya ba khlai manya, abono chwng IPFT rok khai phunukha. O jaga jara buddhijibi mohol hwnjaknai rok, wngthung CPM party ni, wngthung alada party ni, ba jekunu party ni, borok kubui kubui no uansukha. Ekmatro Tripura jodi no party tongo hwnkhe kaisa no tongo, abo haikhe IPFT party, je party naki kubui kubui no kok rwkhai kok narwkgo, kok rwkhai kok ni moto samung tango. Tipraland issue abo dophani tei kaisa belai serious issue. Abono success khainani bagwi time to kisa nangnai. Hai phano Tipraland ni bagwi chwng je step to step samung tangwi thangmani, abo kubui kubui no chini dophani thani o tei chini rajnaitik ni itihas o belai khlai important kaisa part, ebong abo IPFT rok ni bisingtwi wngkha, ebong bwskango bo chwng IPFT jotokhon no porjonto Tipraland no kari twiya sak chini dape dape agogwi tongnai. Bo jora bahai khe agoknai, abo chini absolutely chini confidential matter, aboni bagwi chwng chini andolon ni suchi jora jora o no norokno tei jonogonno saklai tongnai.